Protection Ranger Sikari Enghi pen kedamtang niphai 13, 7, 2023 arni Kheroni PWD athengno thengpi keplaktang abeng kepon kanghu along kacherapdun do pu alam ke ahok kali pusi pherangke amei along lam klarthipi pon. Lapen Kheroni Southern Range Forest along beat officer atum kenep ke aron re pensi kenepdun. Athema challan dokok pensi kenep pusi Protection Ranger Sikari Enghi pen akoi kevang. Hello, media, good evening. Kalam pajirlo. Mane arnisi, 13 arni ghotona aphuthak atum news along keklang, Hamren Abirta, News Fast, Malong lapen Karbi Anglong News along keklang. Atu arni clarification kechipi aphansi pini laso press conference kehang. Lasi nelitum authority pensi neli pachinilo, lapen just clarification alongsi permission nangpichot. Lasi neli dak press conference kehang abangke majok aphan encounter aphan kehang kali, mane aphan kasosa aphan kehang kali, mat just mane isi clarification aphansi kehang. Amat arnisi abangke hoito misunderstanding ajoine pan hur chodut asonsi neli theklong. Lasi pini laso media through pen Karbi Anglong solangdo aphan kapachini kangtung abangke, je neli Protection Ranger Sikari Enghi thengpi kanghu pen. Pini ani nexus dokok pusi Hamren Abirta pini news along keklang pusi mane nangthan lapen neli ta theklong. Lasi laso aphuthak clarification kachipi kangtung abangke arnisi hoi, 13 arni, arni some 6:30 mano apor, dak Mon Tipar shop pen finished product, thengpi ala, so, hem asokar, inghap asokar, 13 piece do. Laso 13 piece asokar, Mon Timber shop pensi kenam pon. Lapen lake Guwahati si ponji. Lapen pan kilometer, 200, 200, more than 200 kilometer kedo atovar without challan ke lake ponsi ponne athema a check post dopik. Aru lake ase protection ranger nimata lake kroidunde. Without kagos ke, without challan ke lasi. Ajat humun non legal pensi pon. Sila mo, arnisi abangke misunderstanding dokok, laso apotsi hur chodut asonsi neli theklong hadak. Plus hadak nangthanlo je laso ason media atumsi khobor pi pulo forest aphan, lapen forest atum dam, forest atum dam pen driver aphan arjulo. Driver aphan arju kagos do ma ave ma. Driver aphan hoito chinine tahai mane seta driver aphan karju pen hala amalik aphan phone pa-call si challan do ma confirm pame nangji hadak. Konat ma latum ke detain. Hadak masi actually laso kiba abangke achallan hang nangji. Achallan hangdet pen jongsi achallan hanglo. Challan hanglo, okay, pute lale passing pimelo. La, pa kiba ateng pen laso gate, check gate do, latum check pen, check and remove pu, isi seal mari pen padam-e. Aru jongsi kechokche dokok pute lale detain, lale seize, as per relevant section of law do, laso ateng pen seize me. Bonsitame arnisi nelitum thekdam longke, akagos abangke choklim, sob pute okay clear. Sitame hala kagos produce aphan ke apor pipere. Hala party atum aphan, la forest department amonit atum kedam atum apor pipere. Lasi pan ho mane ago gundugul dokoklo alam abangke. Lasi court along sitame asami aphan pine verdict pipe ako kaita chance pi judge atum. Je nang pine nang favor along nang mane support in support nang favor nang support pen pine evidence. Kagos abang check nangji pulo latum lang. Kagos ave pulo men men gari atum check lo pondetlo. Hala abang actually pan jolbaji klemkledet nangji pulo. Athema kagos ke dokok tahai mane. Lasi kagos dokok aphi jongsi alam to seize det pulote lake punishment for wrongful seizure along vangji ko. Lasi hala sorni ke ne apor ateng ledun doklo amatsi hala gari ahemphu abang nephan pulo je kagos kedo sir, bonsitame agari abangke latum pondet pulo, hala forest lo pondet. Chinine amatsi civil dress pensi vang. Lapen isi forest atum isi proceedings do. Forest atum ta lo, police atum ta lo. Seta non netum abangke isi netum forest chapter apot, forest alam si nangthan chotpo. Forest atum hormu cases dam ho, kaita with full uniform do nangji. Full uniform do nangpo, plus dak name plate abang do nangpo. Name plate do, mane hala forest seize ahut, hormu seize ahut, forest amonit dress pen do nangpo, name plate do nangpo. Je hala ke seize ahut ahemphu ta chini nangpo je lake forest department, amuka sangho si lake gari seize pon. Non arnisi ne thekdam longke latum isi chokche abangke half pant pen sandal chiklok si vang. Lake aron damtelo latum. Thik ase, ek number point abang la. Dui number point abangke latum kagos dokok sitame latum apor pipere. Apor pipere si latum gari sangpon chot. Amatsi hala ne thekdam longke lake section 58 pensi mane kawale type pensi damjuilo latum. Amatsi ne abangke lason chokchelo, lasi ne apor ateng pen damsi gari khangchek, gari khangchek si ne hala Sushil Sarkar pu do, la Ramsing Timung forest do, forester do. Amat latum aphan laso apot neli hardly thanlo je nangtum isi section 49 power pi sitame ako section 58 do, nangtum chini ma chinine. Kagos dokok aphi nangtum laso gari seize ke nangtum aphan section 58 ateng pen nangtum aphan punishment pidun. Lasi laso apot nangtum chinine, kam klem pon nang, mane ranger toilok, mane officer toilok sitame nangtum laso apot a proceeding follow pamesi nangtum kam klem nangji. Reference endam nangji. Kheroni along aphrang lason ghotona dolo. Lata officer ke chokche ajoine. 2010 ne 11 malom. La ranger ne officer komane chokche, leading along chokche ajoine la, chokche ajoine bang athom as forest staff atum murder case pen jail dam nangkok. Jail dam nangkok athe abangke halta isi lapse dokok. Lapse dokok abangke latum proceedings abang follow pame mene. Follow pame mene pusi jail dam nangkok. Non laso adim along ta ne laso hormu si theklong, laso line si theklong, mane latum proceedings abang isi karkam ason theklonglo. Amatsi ne hadak damsi latum laso aron arkanri pusi ne thanke dam. Non abangke na media along focus abangke, mane negatively si latum prosar rong. Court along jongsi latum challenge nang, a kagos dokok aphi latum seize det. Ma court along challenge pulote dak ketok si do, laso section ateng pen pulote lake punishment dokok forest mana. Lasi